Spirit yakuwukira. Anthu akamakopeka nazo sadziwa kuti zimene tikulondola zinzachabechabe, sadziwa chifukwa spirit iyo payokha ili nkuthekera kowatseka anthu m'maso. People are blindfolded, okondedwa. Masiku otsirizano anthu anatsekeka m'maso automatically. Ukangokhala pansi pa spirit imeneyoyo from the first day, iwe kungopezeka kuti wadzichita subscribe ku spirit imeneyoyo, kana kukopa, kaya unakopeka chifukwa cha zinthu, kaya kupeza banja, kaya kupeza katundu, kaya kupeza kwa ndalama, chilichonse chimene chinakukopacho chili nkuthekera chikakukopakopa kukutseka m'maso. Ndiye umakhala led, umatsogozedwa, iwewe osamaona kutsogolo. Even if people say to you, "Komatu kujaku sikuli bwino, zija muchita zija sizabwino, komatu ajawa sali," sumamva uphungu wa anthu, sumamva. Olo spirit imene ikalowa pa mzibambo akamafuna kupeza banja, spirit imeneyi ya rebellion akamafuna kupeza banja, olo patapezeka uphungu, "Koma ife zoti amene ajawa mukakhala nawo mbanja ife tikukayika," spirit imene simamva, imakuchita blindfold, umamva zako zokha. And imapanga zimene zodala kuti ikakuphe, chifukwa mdyerekezi kwake ndikuba, kupha ndi kuononga. Satana akamachita deal ndi moyo wake wa munthu, akuchita nawo so that he can kill, he can steal and destroy. Zimene amafuna mdyerekezi pa moyo wake wa munthu, kaya akupanga chani, kaya ndi pa chalichi, kaya ndi mbanja, kaya ndi mdziko, koma akangoti achita deal ndi moyo wa munthu, moyo wake wa munthu akamauchita deal with, cholinga chake nkuti aube, auwononge, auphe. Satana sachita offer chabwino chilichonse, okondedwa. Amene akuchita offer moyo, amene akupereka moyo kwa anthu ndi Ambuye Yesu. Anena kuti, "Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo ochuluka." Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kukhala nawo ochuluka. Amene amalankhula mawu amenewo ndi Ambuye Yesu okha. Koma Satana kwake ndi kuba, kupha ndi kuononga. Sikudzambala koma kuti ikabe, kupha ndi kuononga. Cholinga chake mdyerekezi is to steal, to kill and to destroy. Okondedwa, moyo uno tikhalapo, koma pali moyo wina tikakhala kwamuyaya. Tikapanda kusamala amene tikuchitira ndi moyo wathu panopo, kungopanda kusamala, last minute ifeyo kungopanda kusamala nayo, zonse zimene tapanga kumbuyoko zikhala useless, zikhala zopanda ntchito. Munthu tu mwadzamva kuti wachotsedwa ntchito, amakhala kuti zimene wachitazo wachita misconduct, wakhala khalidwe limene bwana samafuna kuti akhale limenelo. So olo tsiku ake anamgwadira bwana, olo anakamgulira madzi bwana, olo anakamgulira newspaper bwana, olo anamtsukira galimoto yake bwana, olo anakamchapira mipando yake bwana, koma ngati wapanga khalidwe losiyana ndi mene bwana amayembekeze, amakhoza kumchotsa ntchito. And bwana akakuchotsa ntchito ndi chilango choyipa kwambiri chimene chimakhala chakubweretsera matsoka pamoyo kuti udzapeze ntchito ina. Ntchito ukachita kuchotsedwa, kuti udzapeze ina, you need God, ndi wofunika Mulungu. Okondedwa, akachita kukuchotsa ntchito amakhala ngati akuponyera minyama pa msana pako, akubereketsa minyama. Ndiye dzulo ndidzana timapeza Seba anena kuti tilibe gawo, koma Davide akumpangira zimenezi ndi munthu wofatsa, very innocent, sakundakonda nkhondoyi. Ngati nkhondo amachita Davide, amachita umuuza Mulungu, panga nkhondo. Koma Davide samapanga nkhondo payekha ngati munthu, andiye amadikira instruction ya Mulungu. Mulungu amulankhule, amulangize, "Upange chonchi, upange chonchi." Pena amafunsa, "Kodi ndikapita ndikawapeza?" Mulungu amachita kumupatsa go ahead, "Go, you find them." Davide, kuti mudziwe kuti sakonda nkhondo, siwokupha mmene amaphera anthu chikhalidwe chawo, anakwaniritsa tsiku lino kumana ndi Sauli kuphanga konko, koma anangodula kachovala pang'ono, kansanza pang'ono, nkumuonetsera kuti mwinjiro wanu ndinadula, koma sindingakupheni, sindikuyenera kusamulira dzanja langa pa udzozedwa. Davide amachita mantha kwambiri ndi anointing, and nchifukwa anakhala nthawi yayitali Davide. Ngati kuli nkhondo, Mulungu amachita kummenyetsa nkhondozo. Okondedwa, koma lero lathu sitimachita mantha ndi anointing. Much as I know kuti anointing sichiopsezera anthu, koma ifeyo ngati ana Mulungu timayenera kumadziwa pamene pakhala mdzodzo, pamene papita mdzodzo, padutsa anointing, padutsa kudzozedwa, ndimene umachita napo mantha, chifukwa it is God amene amachita anoint anthu, ndi Mulungu amene amadzodza anthu. Ndiye Davide mu ufumu wake amachita kwambiri mantha ndi kudzodza. Lero timakhoza kunyoza amene Mulungu anamuyitana. Pali inde ena anachitodziyitana wokha, ataona kuti ntchito zovuta, timasitayilo tawo ta mmutu mwawo toti akamalizamaliza kukhala ndalama adzapita kugahena. Izo ndiye zodziwikiratu. If I am not called by God, ngati sinayitanidwe ndi Mulungu, ndikuti ntchito yonse imene ndikupanga ndilibe ukandilipira komaliza, because the money that we have, the money that we get, ndalama zimene tili nazo, zimene timapeza moyo uno, okondedwa, si cholipira chimene tikuyembekezera, ayi, ayi. Tikamane kuti tikulandira the crown of life, kolona wa moyo, si ndalama, sitikulandira ndalama, ayi, ayi. Tikukalandira license yotipatsa moyo, tikukalandira crown chapamutu chotiyenereza, chotichita qualify kuti tikalowe mu mphwando, mu gulu la anthu amene ali listed oyenera kulandira moyo. Now anthu ambiri amaganiza kuti akhoza kungochitira chipongwe aliyense, aliyense ngofanana ndi aliyense. Ine ndinabwera kuti ndidzafufute masanano, aliyense sofanana ndi aliyense, ayi, ayi. Ena ngosiyana, si aliyense ofanana ndi aliyense. Ndibwerezenso Chichewa chimenechi: ena ndi osiyana. Ena anayitanidwa ndi Mulungu, ena anadziyitana. Ena ataona mantha, atachita mantha m'maluzi, anafika mu utumiki. Ndi amene maso awo akamapanga zinthu zawo amangoyang'ana poti apeze kanthu. Koma amene anayitanidwa ndi Mulungu amapeza kanthu, chifukwa Mulunguyo amapereka kanthuko m'manja mwawo, and akamadya akhoza kuloza: akanandipatsa Mulungu tsiku lakuti, akanandigawira Mulungu tsiku lakuti, aka Mulungu anachita ndipatsa ine nditang'ana kumbali, amachita ndikodola, tabwera kuno, tabwera kuno. Ine pontsatira ndimanena kuti itengako aka ukadye. Ali ndi umboni wogwirika wa zimene ali nazo kuti zinachoka kwa Ambuye. Why? They were called, anachita kuyitanidwa. Okondedwa, zotiyenereza zimene tili nazo moyo uno sizokwanira kunena kuti nde kuti ndi Ambuye, ayi. Nchifukwa chake inu musamakhumudwe, musamachite ukali, musamakwiye, musamaukire, musamachite mpanduko ndi anzanu amene Mulungu wawayitana, wawadzodza, chifukwa mdzodzo sitilimbana nawo, sitimenyana ndi anointing. Okondedwa, kulibe anachita dzibakera ndi kudzodza, kulibe. Seba anayesatu. Chimene tichiupulumutsa Davide ndi kudzodzedwako. Mdzodzo, mdzodzo ndi woopsa. Ndibwereze, mdzodzo ndi woopsa. Sitimamenyana ndi mdzodzo, sitimamenyana, sitimalimbana, sitimakungira chibakera mdzodzo, sitimatenga nthungo, sitimatenga uta kuponyera mdzodzo. Mdzodzo sumaponyeredwa uta, mdzodzo suponyedwera mwala. Anayesa Goliyati kuti kuchepa kwa munthu. Ndi kuchepanso kwa mdzodzo. Ayi, ayi, Mulungu wodzodza anthu sasintha mphamvu, sasintha mphamvu. Lero, okondedwa omvera, tifuna tipite ku buku la 2 Samuel chapter 15, 2 Samuel mutu 15. Tipemphere. Atate, tipatseni vumbulutso la mawu anu. Kudya mawu anu ndi chimene chili chokhumba cha mtima wathu, chifukwa monga tikudya mochuluka, zibala moyo mkati mwathu, ndipo ndi zimene tadya, tamva, zimene zidzatithandiza kudzatiuza kuti akuthawitsana kuti muthawe pa mkwatulo. Tipatseni mawu mu dzina la Yesu Khristu. Tiumbireni manu omadyera mawu ku dziko la uzimu. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen. Okondedwa omvera, ku buku la 2 Samuel chapter 15, kuyambira verse 1, Bible naye kuti kupanduka kwa Abisalomu ndi kuthawa kwa Davide. Dzana ndi dzulo timaona mpanduko wa Seba ndi kufa kwake. Aseba wopandukapanduka, koma sanathe bwino. Lero tikuona kupanduka kwa Abisalomu. Abisalomu ndi mwana wa Davide, his own son, his own child, ndi mwana wake weni weni, osati sochotserayi, biological son wa David, biological son. Okondedwa, mpanduko kapena kuti kuwukira sikuona gulu, sikuona nkhope. Olo mwana wako weni weni wobereka wekha, kaya kuuzimu kaya kuthupi, amakhoza kuwukira. And amene amawukiridwa kwambiri pa dziko lapansi pano, ntapanga kafukufuku wanga, ndi makolo, anthu amene ali patsogolo, chifukwa amene watsogola sawukira wakumbuyo, ayi. Kuwukira sitimapanga choncho. Amene amawukiridwa ndi amene ali kutsogoloyo. Ndiye kuti poyamba, mmene munthu amayamba, amakhala kuti ali m'masomphenya azimene akuyambazo. Tsopano owukira amakhala alibe masomphenya. Masomphenya ake amayambira pa zoyambayamba, mpamene pamakhala kusiyanirana. Monga asiyanirana poyambira, asiyanirananso pothera, asiyanirana pothera. Ndiye apa akupanduka apayu, akuwukira apayu, ndi mwana weniweni wa Davide. Ine ndimati inu ana abusa kuzimu, inu amene ndinu m'mabranch, ndinu ma prayer house atchalichi china chake, ndinu ma branch, ma satellite, mukhale loyal and obedient to your spiritual parents. Yesetsani ukhale okhulupirika ndi omvera kwa makolo anu auzimu, chifukwa Timoteyo sadzibala yekha. Mudzimva inu, Timoteyo sadzibala yekha, Timoteyo sadzibala yekha. Ndipo kunali chitapita ichi, Abisalomu anadzikonzera galeta ndi akavalo ndi anthu 50 akuthamanga motsogolera. Ndipo Abisalomu analawirira nakayima pa njira ya kuchipata. Ndipo kunatero, pakakhala munthu aliyense ndi mlandu woyenera kufika kwa mfumu kuti aweruze, Abisalomu anamuyitana nati, "Ndinu wakumudzi uti?" Ndipo anati, "Mnyamata wanu ndiye wa fuko lina la Israeli." Abisalomu nanena naye, "Ona, zokamba zako ndizo zabwino ndi zolungama, koma mfumu sinauze wina kuti adzamve za iwe." Abisalomu anatinso, "Bwenzi atandiyika ine ndikhale woweruza mdzikomo, kuti munthu yense amene ali ndi mulandu wace kapena chifukwa chache akadafika kwa ine, ndipo ndikadamchitira zachilungamo." Ndipo kunatero kuti pakusendera munthu aliyense kudzamulambira iye, anatambasula dzanja lace namgwira nampsopsona. Abisalomu anachitira zotero Aisraeli onse akudza kwa mfumu kuti aweruze mlandu wawo. Chomwecho Abisalomu anakopa mitima ya anthu a Israeli. Sis mwaona mzimu wowukira, okondedwa omvera? Mzimu wowukira ndi mzimu woyipa, umapanga zokopa. Ukhoza kuphika tiyi, tiyi ameneyoyo siwomwera mtendere, koma kuti akukope nawo, akukope naye tiyi ameneyoyo. Mukhoza kudya ku nyumba ya munthu wowukira, sikuti nsima imeneyo mudya ulereyi, koma afuna muchite side, mukhale mbali yayiyeyo. Mukhoza kukwera galimoto ya munthu wowukira, cholinga chake sikuti mungokwera galimoto ngati lift ayi, koma afuna mukhale mbali ya iyeyo. Okondedwa, Abisalomu ndi mwana weniweni wa Davide, monga ndinafotokozera, inunso mukuidziwa nkhaniyi. Koma iyeyo anena kuti anafika ponena kuti, "Tafotokoza mlandu wako." Amakumana ndi anthu, anthu akamayembekezera kudzaweruzidwa mlandu ndi Davide ngati bambo ake, monga mfumu, anthu aja akuyembekezera ali pa queue, amakhonza Abisalomu kumakalankhula zabwino, "Tafotokoza mlandu wako, vuto lako nchani?" Ndi afotokoze munthu uja popanda kuchita cross check ndi mbali ina, chifukwa mlandu sitimamva mbali imodzi ayi. Ine ndine mbusa, kumpingo kumakhala milandu, sitimamva mbali imodzi ayi. Akuonongera ubusa wako. Umayenera kuyitanitsanso mbali inayo idzafotokoze, ndipo from the two sides you are able to judge, umakwaniritsa kudziwa akunama ndi uyu, uyu akunena zona, uyu wangoona kulira msanga koma ndi wabodza. Fa anthu ena amathamangira kutuluka misozi m'maso daladala kuti atseke chilungamo. Ndiye Abisalomu akumamvera zolankhula za pa mdipiti, zolankhula za pa queue, akumamvera zolankhula za poyembekezera milandu. "Ayi, zonena zako taona nzabwino, nzachilungamo, kungoti koma mfumu ali mvuto, bambo angawo sanandiyike kuti ndikhale oweruza, bwenzi ndimakuweruzani mwachilungamo." Akatero iye kumasanjika manja monga muja amachitira mafilimu aku Nigeria, igwe kumasanjika dzanja kaya lichowa basi, adzimva bwino kuwasanjika ndodo pansana pa phewapo, adzimva bwino atawerama. So anthu awa amayamba kuchita compare mmene amatichitira treat David si mmene akutichitira treat Abisalomu. Treatment ina ya anthu owukira daladala kuti ikukope usiye zenizeni za originals. Okondedwa, za original olo mutaziyipitsa, olo mutaziyipitsa, mutazithira matope, koma kumapezeka ena amanena kuti, "Ine ndithira madzi, thope lichoka." Cha original ncha original. Galimoto yabwino olo itakhala kuti ili mfumbi, koma imene ndi yabwino, galimoto yabwino yokongola yamphamvu, okondedwa, olo itakhala mdzifumbi, odziwa galimoto amadziwa kuti timachita kutsuka, timachita kutsuka, ndi yotsukika. Mundimva, okondedwa omvera? Ndi Abisalomu akumapusitsa anthu chifukwa cha tima treatment, tima offer tina take tizoperekapereka. Nchifukwa chake, okondedwa, tizoperekapereka tayamwa anthu ambiri chikhristu chawo. Anthu amaganiza kuti ndikalandira kanthu ndiye kuti Mulungu wayankha. Ndikukuwuzani, pali zinthu zina anthu apereka, apatsana, koma sizinadziwidwe ku ufumu wa Mulungu. Apanga ndi anthu, ndi ma man-made, ma man-made answers, man-made miracles. Anthu amazipanga zimenezi kukhala pansi, "Tingakope bwanji anthu kuti tidzadzane pano? Tiye tidzipanganiza kuti zakuti." Anything, chilichonse chimene chili kunja kwa will ya Mulungu, kwa chifuniro chake cha Mulungu, ndi man-made, ndi man-made. Ndi Abisalomu anena kuti, "Vuto mbambo wanga sanandiyike kuti ndikhale oweruza, bwezi ndimakuweruzirani milandu bwinobwino." Akanakhala anyamata lero, bwezi ndikuweruzirani milandu bobo. Koma tamvetserani, olo Abisalomu atakopa chotani, atakopa chotani, Davide ndi Davide. Abisalomu sanadzozedwe. Abisalomu sanadzozedwe. Musadzanamizike, okondedwa omvera. Andiniwo mukamatsata, mudzitsata Khristu osati anthu. Anthu adzakukhumudwitsani. Ndi maso angawa ine ndaona anthu akhumudwa. Mwina inu ndi alendo. Ndikuti ndi maso angawa ndaona anthu akhumudwa. Akhumudwiranji awa? Mtundu osayenda uja, chiulendo ayenda chija, kuthamanga athamanga, chiliwiro anathamanga chija. No, maso awo anachita focus pa anthu. Anthu amakhumudwitsa. Moyo uno ukamayenda, usamayembekezere kuti chozizwa changa chichokera kwa munthu, ayi. Udzinena kuti chichoka kwa Mulungu, koma Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito munthu. He can use a man, koma sichichokera kwa munthu, chifukwa amene amachithamangitsa chozizwa chako chibwere, yankho lako libwere, kukwezedwa kwako kubwere, machiritso ako abwere, chipambano chako chibwere, chigonjetso chako chibwere, kuboleza kwako kubwere, amene amazipanga zimenezo ndi amene ali the creator of the universe, amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene ndi amene ali ndi mphamvu yonse yakuumba zozizwa. Trust him, khulupirireni amene. Mukadzayika maganizo anu onse, nzeru zanu, chikhulupiriro chanu, chiyembekezo chanu pa anthu, tidzamva kuti mwasiya kupemphera. Anthu amakhumudwitsa. Andimdyerekeza akadziwa kuti ine maso anga kwambiri amangoyang'ana anthu, amandilumikizitsa ndi anthu oti andikhumudwitse kumene kuti kupemphera ndisiye, so that ndizidzangowauza anthu kuti ine ndinkamapemphera poyamba koma ndinakhumudwa. Munakhumudwiranji? Ndinayika maso anga pa anthu. Abisalomu umene alankhulirapo, utakhala kuti iwe ndiwe wosalimba, watha, chifukwa akukopa. Kodi inu simunakope anthu? Pamene tikufotokoza msewu wa anthu owukira, simunakope anthu? Ine ndimati ndikulangizeni masanano, ngati mukumva kutsekula tchalichi, njira yabwino yotsekulira tchalichi sikutenga anthu amene munali nawo ku mpingo umene mmapemphera, ayi. Ineyo ndiye kuti ndinu failure. Mundimva kodi? Ngati mmapemphera mpingo A, Mulungu akulankhulani zotsekula tchalichi, wa ku mpingo A aliyense musamuvomereze kubwera ku mpingo kwanu, ayi. Asakujowineni and asadzanene zoyipa za ku mpingo A kumene munali, ayi. If you are true and you are really called by God, ngati ndiniyo ndinu woona, ndinu wangwiro, mwayitanidwadi ndi Mulungu, musakope mpingo umene mapemphera poyamba kuti akakujowineni ku mpingo wanu wachiwiri. Iniyo ndiye kuti ndinu munthu wowukira. Mwachidule ndikumasuleni, okondedwa omvera, ngati iniyo Mulungu wakuyitanani dini, muli ndi gulu la anthu lofunika mukafikire, and to prove kuti Mulungudi wakuyitanani, akupatsani enablement yokafikira anthu amene samafikiridwa. Mulungu anapereka enablement pa Yona. Yona, ndikutuma ku Nineve, mudzi waukulu, ukalalikire motsutsana nawo, chifukwa choyipa chawo chandikwerera pamaso panga. Imeneja ndi enablement. Anampatsa authority, mphamvu, kuthekera, ulamuliro, moti Yona akanadziwa kuti Mulungu wayika enablement, kuthekera mwa ine, akanapita ku Nineve, Nineve akanakalapa. And itakhala tchalichi Yona, ndiye kuti akanatsekula tchalichi cha anthu ambirimbiri okhala ku Nineve. Koma challenge inali yonena kuti samafuna kupita kumene anointing ikupita, amafuna kupita kumene chizolowezi chimapita. Now vuto la kumachita ntchito ya Mulungu ndi chizolowezi, timatere, timatere, common sense, timangotere, tikatere timangotere, zimene zija zimachotsetsa value ya anointing. Uyu ndi Abisalomu. Yembekezani timuwerenge. Ndipo kunali pakutha zaka zina, Abisalomu ananena kwa mfumu, "Mundilole." Ndimuke ku Hebroni ndikachite chowinda changa ndinachiwindira Yehova, pakuti mnyamata wanu ndinawinda pakukhala ine ku Gesuri mwa Aramu, ndikuti Yehova akadzandibwezeranso ndithu ku Yerusalemu, ine ndidzamtumikira Yehova. Koma zonsezi ndi zabodza, akunama Abisalomu. Ndipo mfumu inanena naye, "Muka ndi mtendere." Chomwecho ananyamuka nanka ku Hebroni. Koma Abisalomu anatumiza ozonda ku mafuko onse a Israeli, ndi kuti, "Pakumva kulira kwa lipenga, pomwepo muzinena, 'Abisalomu ali mfumu ku Hebroni.'" Ndipo pamodzi ndi Abisalomu panapita anthu 200 a ku Yerusalemu ndi oyitanidwa, namuka nkupulukira kwawo osadziwa kanthu. Ndipo Abisalomu anayitana Ahitofeli Mgiloni, mphungu wa Davide, ku mudzi wace ndiwo Gilo, pamene iye anali kupereka nsembe. Ndipo chiwembucho chinali cholimba, pakuti anthu anachulukachulukabe kwa Abisalomu. Abisalomu anena kuti, "Ndinapangana Mulungu kuti ndikamphere nsembe ku Hebroni." Ndiye David amuwuza kuti, "Muka ndi mtendere." That acceptance, that authority, kungololeza kokhako kuti upite ndi mtendere, Abisalomu adziwa kuti ndekuti ndalandira ma blessing, ndalandira madalitso kuchokera kwa bambo wanga Mfumu David. Wamba ukopa anthu. Anthu mudzawuza kuti Abisalomu ndi mfumu ya ku Hebroni. Okondedwa, mpanduko, kuwukira kumachita zimenezi, kumathamangitsitsa process zinthu zisanafike nthawi yake. Kuwukira kumapereka booster, kuzikulitsa msanga zinthu koma nthawi yake isanakwane. Kodi mmadziwa kuti mwa nkhuku zambiri zimene timabwekera, ayi, nkhuku tikadyera nkhuku, nkhuku zambiri ntanapiye, koma ifeyo timadya mankhwala? Sindifuna ndikuletseni kudya nkhuku, koma ndingofuna kumasulani chifukwa mwina mwayiwala. Chimene chimakulitsa nkhuku ndi mankhwala. Ndekuti ife timadya mankhwalawo, timadya mankhwalawo. Ine ndimati ndikudandaulireni, musapusitsike ndi booster wa utumiki, chifukwa monga booster alipo kuzoweta, ku nkhuku, boostanso alipo ku utumiki. Anthu amachita boost utumiki, zokopakopa, zoperekapereka. Sikuti kupereka nkolakwika, kupereka mawu a Mulungu, koma ndisapereke ndi cholinga chongokopa kuti ineyo zanga zioneke ngati zili pamwamba kuposa zawo, ayi. Ndipereke chifukwa it is the word of God. The word of God demands me so. Ndi mawu a Mulungu, ndipo mawu a Mulungu akundilamulira kutero. Tipemphere. Atate, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, tivomereni Ambuye, tibisale m'mawu anu. Sitikufuna kutchulidwa owukira, chifukwa tikuona mmene owukira amathera ndi anthu amene amawonongeka anthu owukira akamatha. Tithandizeni Ambuye kubisala mchifuniro chanu. Mu dzina la Yesu Khristu apemphera, amen.